ภาวนาตัวเล็กภาวนายิ้มนะตักใช้มันสงบไหมไม่ค่ะพยายามมันปุ่นวายคิดเรื่องอะไรสารพัดเรื่องงานทำแล้วหลายอย่างถ้าไม่วุ่นวายก็ง่วงใช่เนี่ยมันนอนหลับและคิดมากนอนไม่หลับนะเมื่อหยุดคิดนะมันนอนหลับต้องแก้นะมันไม่สนใจเรื่องพุทโธไม่สนใจเรื่องลมหายใจนะเนี่ยมันนอนหลับนะบางที่ก็เห็นอยู่นะความคิดขึ้นมาอ๋อเงียบดีนะระวังนะไม่สนใจนะบอกตัวเองไม่อยากหลับความคิดของเรามันน่าเชื่อถือเราเวลามันพูดมันก็ต้องแก้ต้องสู้ต้องฝัดนะรู้แล้วในโลกไม่มีอะไรฟรีนะเมื่อเรียนเป็นหมอนะก็ต้องฝัดนะบางที่ไม่อยากทำไปบางที่ก็ไม่อยากเรียนบางที่ไม่อยากไปมหาวิทยาลัยใหญ่ก็ต้องไปอยู่ดีนะเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหานะภาษานะเมื่อมาหาเงินก็ไม่มีปัญหาแต่เวลาหาพุทโธก็มันมีปัญหานะคิดมากนะคิดเรื่องวิธีการเพื่อหาเงินคิดตลอดเวลาเนี่ยแต่เวลาวิธีการก็ทำให้ใจสงบมันไม่ทำนะขอโอกาสทำอยู่ครับผมแต่ว่าเวลาตั้งใจทำก็พยายามที่จะไม่หลับนะครับพยายามอยู่กับพุทโธแต่มันก็หลับไม่รู้หลับก็ต้องมีสติก่อนนะเพราะว่าชิดจะบอกก่อนหรือคิดก็บอกก่อนเดี๋ยวนี้จะเงียบยุบแล้วไปนะไปหลับนะแต่ของเราสติก็ไม่พอก็มันไม่เห็นความคิดขึ้นมาเมื่อจับความคิดได้แก้ได้เมื่อจับความคิดไม่ได้ก็แก้ไม่ได้นะแต่บางที่ก็จะเห็นนะมันจะไปแบบนี้นะโอเคนะเดี๋ยวจะรู้แล้วนะมันจะกำลังจะหลับนะมันไม่ภาวนาไม่ใช่ง่ายนะไหนครูบากันเทพวันก่อนนะตอนเช้าก็
เมื่อวานตอนเช้านี่ที่พูดเรื่องอนัตตาฟังเข้าใจไหมได้ยินไหมให้หมู่เพื่อนให้คณะหมู่คณะฟังไหมฟังแต่ไม่เข้าใจก็มีอนิจจาอนัตตาทุกขะนะทุกขะนะก็ต้องรู้จักทุกข์นะรู้จักทุกข์ของร่างกายรู้จักทุกข์ของจิตใจนะรู้จักสาเหตุนะทำไมของเรามีทุกข์อยากได้นี่นะเราไม่อยากได้เนี่ยมันทำให้เราทุกข์เมื่อพอใจก็ไม่มีทุกข์ไม่อยากได้อะไรนะimport ก็ไม่อยากได้อะไรนะเนี่ยมันทำให้จิต import นะเมื่อไม่ได้คิดเมื่อไม่ความจำไม่ขึ้นมานะมัน import นะมันไม่อยากได้อะไรช่วงนี้นะเมื่ออยู่ในสมาธิช่วงนี้ก็ไม่อยากได้อะไรใช่เห็นนะมันความทุกข์ก็มาจากความอยากได้นะและอันนี้จะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมานั้นก็ตายที่ของเรามันไม่ได้ใช่ไหมเวทนาที่ขึ้นมาของเราคิดว่าโอ้ทำไมอยู่นานแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาต้องดับใช่สิใช่บางนะเวลาทุกขเวทนาขึ้นมานะมันก็ต้องดับเมื่อความคิดขึ้นมาก็ต้องดับนะเมื่อเกิดมาต้องตายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาก็ต้องตายไม่ว่าก็เป็นร่างกายไม่ว่าก็เป็นเวทนาก็สังขารก็ความคิดขันธ์ห้านะขันธ์ห้าเป็นอะไรรูปะเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไรไม่ใช่เราทั้งทั้งห้าขันธ์ก็ไม่ใช่เราที่ของเราคิดว่าเป็นเราใช่ไหมเวลาดูรูปนะคิดว่าเป็นเราเวลามีความรู้สึกเวทนาขึ้นมานะมันคิดว่าเป็นเรานะเนี่ยมันอนัตตาต้องใช้สินะนักปฏิบัติต้องใช้บ้างนะเห็นอยู่นะเวทนาอะไรขึ้นมานะไม่ใช่เราใครก็เห็นใครก็รู้เมื่อความคิดขึ้นมาไม่ใช่เรานี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ารูปะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่เราเป็นอนิจจาเป็นอนัตตาและของเราจับมันก็เป็นทุกข์ของเราจับมันเป็นเรานะเป็นทุกข์นะต้องใช้นะเมื่อภาวนานะความคิดขึ้นมาบอกแล้วใครจะรู้นะความคิดรู้ไหมเป็นความคิดไหมถามเมื่อพูดแบบนี้ก็เข้าใจอยู่แต่เวลาความคิดขึ้นมานะมันไม่ได้ใช้มันเป็นวิธีการนะวสันเป็นวิธีการนะความคิดที่ดีที่ขึ้นมาไม่ใช่เรานะเป็นเหมือนเมฆฝนนะที่ผ่านไปนะเดี๋ยวจะผ่านไปนะไปแล้วนะบางทีก็ฝนตกบางทีก็ฝนไม่ตกนะเวทนาก็เหมือนกันเป็นเมฆฝนที่ขึ้นมาแล้วผ่านไปนะทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปความเกิดก็ผ่านไปชาตินี้ก็ผ่านไปนะเวทนาก็ผ่านไปความช้ำก็ผ่านไปแต่ของเราเลือกมัน น่าลึกปล่อยๆนะ
เนี่ยนิสัยที่ของเราคิดว่าเป็นเรานะเวทนาไม่ใช่เรานะเมื่อมีสตินะเมื่อมีสติในการภาวนามันก็ใช้บ้างอนิจจาอนัตตาทุกขังใช้บ้างสินั่นมันช่วยเราได้นะบางทีก็ความคิดที่หนักขึ้นมาหรือความจำที่หนักขึ้นมาบอกว่านี่เป็นความจำนะเมื่อเป็นความจำก็ดูได้นะเมื่อดูได้เลยอยู่กับบริกรรมพุทโธนะก็มันจะดับเองนะไม่ใช่เราเห็นชัดนะไม่ใช่เราเวทนาก็เหมือนกันแต่ของเราพูดว่าผมเศร้าใจเนี่ยไม่ใช่มีความเศร้าใจแต่ไม่ใช่เรามีความดีใจแต่ไม่ใช่เรามีความรู้สึกแย่แต่ไม่ใช่เราที่ของเราใช้มันนั่นมันชับมันเวลาชับมันชับไฟนั่นมันเผาตัวเองเข้าใจไหมจะต้องมีสติก่อนนะต้องฝึกสติก่อนมันสำคัญนะฝึกสมาธินะอยู่กับพุทโธนะไม่ว่าเกิดขึ้นอะไรอยู่กับพุทโธก็อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะถึงสติขึ้นมานะสติเป็นความรู้เรื่องอารมณ์ที่มองดูเมื่อเป็นลมหายใจความรู้เรื่องลมหายใจกำลังเข้ากำลังนักกำลังเป้ากำลังนี่กำลังโน่นนะนี่เป็นความรู้นี่เป็นสตินะที่ฝึกสตินะอันอื่นก็มีแต่สมาธินะและสติก็ไม่เกิดขึ้นเมื่อไม่ได้มองดูนะเมื่อไม่เรียกความรู้ขึ้นมานะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เป็นลมหายใจเข้าก็เป็นลมหายใจออกนะลมหายใจเงียบก็ลมหายใจไม่เงียบนะมันลึกก็ไม่ลึกนะถามเหมือนกับพุทโธเหมือนกันนะพุทกำลังเริ่มพุทโธกำลังจบอยู่นี่ฝึกสติเมื่อมีปัญหาในภาวนาก็ใช้อนิจจาอนัตตาทุกขังทุกสิ่งทุกอย่างนะในโลกนี้ก็อนิจจาอนัตตาทุกขังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใช้มันบางสิไม่ใช่เราไม่ใช่ผมเศร้าใจมีความเศร้าใจมีความกลัวไม่ใช่ผมกลัวเนี่ยสำคัญเข้าใจไหมของเราไม่ใช่กลัวนะมีความกลัวแล้วมองดูเหมือนคนอื่นมองคนอื่นนะมองมาดูยังไงนะและเมื่ออยู่กับพุทโธก็ลมหายใจก็ผ่านไปทันทีนะเพราะว่ามันฟื้นนั่นมันที่ทำให้ไฟลุกลามนะเป็นความคิดหรือความจำเมื่อมันมีความคิดความจำขึ้นมานะมันไม่มีฟื้นนะและไฟไม่ลุกลามผ่านไปเร็วเข้าใจ เก่งมากโอเคแค่นี้นะมีคำถามไหม Who from the lay people want to go and see the opening of a corpse? โอ้โหMichelle as well. Yeah. You? Ifat. Let's see the reality of our body. ของเราไม่เคยเห็น รู้สึกผิดก็เลยอยากกราบขอโทษมันต้องห่วงเรื่องพุทโธขาดนะพุทโธขาดช่วงนี้แบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเข้าใจอยู่นะแล้วก็แพ้คนเยอะใช่เยอะกว่าแต่ไม่เป็นไรก็มันสาระก็มัน
คนใช้ได้เยอะ ไม่ใช่ชั่วเป็นชั่วคราวนะชั่วคราวก็ใช้ได้บางที่ก็2 คนอยู่ในห้องเดียวกันห้องมันใหญ่นะไม่ใช่ห้องเล็กนะเดี๋ยวโอกาสหน้านะมันไม่อยู่กับแม่นะคราวหน้ามาอยู่5 วันเจ้าค่ะ ฮะ คราวหน้าก็มาอยู่5 วันและเดี๋ยวนี้3 วันโอ้แล้วแต่นะแล้วแต่อะไรสำคัญในชีวิตของเราหางานสำคัญกว่านะทำนี้ทำโน้นนะมันเหมือนข่าวเวลานะช่วงนี้ชาตินี้ก็มีโอกาสดีนะชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่รู้นะใช้เป็นประโยชน์นะชาตินี้โอกาสดีนะยังมีศาสนาสมบูรณ์ที่สุดนะชาติหน้าก็ไม่รู้นะอาจจะไม่ใช่นะใช้บ้างสินะแล้วรักษาศีล 5ให้ดีก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรนะ ที่ผ่านไปแล้วก็เป็นอดีตนะมันก็จะต้องรับกรรมแต่จากวันนี้ไปมันก็ไม่ทำเลวร้ายนะไม่ได้ผิดศีลไม่เตรียมจิตก็เบื่อแล้วเหรอมันหนักนะใช่ไหมมันคล้ายๆถูกกระตุ้นเยอะใช่ก็เดี๋ยวนี้จะต้องสู้ฟัดกันจริงๆนะก็แผลมันเจ้าค่ะก็มันดีขึ้นแล้วก็มันเริ่มอยู่ตัวที่แบบมันมาแวบคราวนี้มันตัวโตใหม่แล้วใช่ไหมก็ไม่เป็นไรของเขาทำตั้งแต่ภาวนานะตั้งแต่เริ่มภาวนานะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะมันก็เป็นตลอดเวลานะจึงสุดท้ายก็ไม่สนใจนะเหมือนที่หลวงตาพูดไม่สนใจเรื่องเสริมก็เฉลิมเสริมเดี๋ยวจิตมันเฉลิมเดี๋ยวจิตมันเสริมนะแล้วสุดท้ายบอกว่าไม่สนใจแล้วอยู่กับพุทโธดีกว่านะและสุดท้ายได้นะเมื่ออยู่กับพุทโธไม่สนใจเรื่องอะไรไม่สนใจเรื่องเฉลิมก็เสริมนะก็อยู่ดีนะและสงบลงไปนะแล้วต้องฝัดบางที่ก็ต้องฝัดขับกิเลสนะหนักนะยิ่งอยู่นานนะยิ่งต้องฝัดนะช่วงแรกก็2-3 อาทิตย์ก็ไม่เป็นไรสงบดีนะชอบนะแต่อาทิตย์ที่4อาทิตย์ที่5นะมันจะหนักขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้กิเลสเริ่มนะเดี๋ยวจะเริ่มจากที่อยู่ตลอดเวลานะที่มองไม่เห็นนะมันไปเที่ยวที่ไหนก็3 อาทิตย์สบายหมดอยู่ที่โน้น5 อาทิตย์เนี่ยมันไม่ดีโน้นก็ไม่ดีนั้นก็ไม่ดีนั้นเห็นไหมมันกิเลสมันเริ่มมันเหมือนเราอ่อนแรงลงนะคะเหมือนกับเนี่ยมันจะเชื้อกิเลสอะไรอ่อนแรงฮะแรงที่จะสู้กับใช่แล้วก็มันเหมือนกับมันถอยแปลว่ามันถอยชิดมันถอยแล้วมันหนักอะไรหนักบอกว่ามีความหนักนะแล้วเดี๋ยวดูนะอะไรหนักนะเนี่ยมือมันหนักไหมเนี่ยแขนก็มันหนักไหมไม่หนักอะไรความหนักอยู่ไหนถามตัวเองนะต้องให้เฉลียวฉลาดนะเรื่องกิเลสต้องเฉลียวฉลาดขึ้นนะต้องฟัดกับแล้วบางทีก็ฟัดกับก็ถามดูเป็นใครนะแล้วจะเอาอะไรก็เป็นอะไรฮะเนี่ยมันไม่ใช่เรานะมันฝัดกับผัวนะ ก็ต้องฝัดให้หนัก เดี๋ยวจะลองจะพยายามอีกทีนึงอย่างนี้1-2 อาทิตย์ใช่ไหม1 อาทิตย์เหลืออีก10 วันเดี๋ยวนี้นับดู10 วันเดี๋ยวจะนับดู92 ชั่วโมง48 ชั่วโมง24 ชั่วโมงเนี่ยกิเลสทำให้
ทำให้ทุกข์นะเนี่ยเมื่ออยู่ในสมาธิก็ไม่คิดถึงนะเมื่ออยู่ในสมาธิบางที่ไม่อยากไปนะอยู่ต่อไปนะแล้ววันหน้าก็อยากไปนะแล้วเมื่ออยู่สมาธิไม่อยากไปมันสบายไปหมดนะแต่วันหน้ามันฟัดไม่ไหวแล้วมันกิเลสก็พูดมันโลกล่วงฟัดไม่ไหวนะเป็นใครนะถามบางทีก็ถามเป็นใครที่บอกว่าฟัดไม่ไหวฮะเป็นใครผมรู้นะมีเสียงเนี่ยฮะมันต้องฉลาดนะมันกิเลสบอกเขานะมันจะเป็นเรานะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรานะมันทำให้เราลองเชื่อมันนะแล้วเดี๋ยวนี้ต้องแก้ตัวนะไม่เชื่อนะบางทีก็เชื่อได้ไม่เชื่อไม่รู้ไม่อยากรับทราบนะต้องใช้วิธีการหลายวิธีการนะบางทีสู้กับมันเหนื่อยโยมก็เลยบอกว่ามันจะลากไปไหนก็ลากไปเถอะไม่อยากเดินชงคมโอเคไม่ต้องเดินชงคมนะแล้วเราจะเดินชงคมให้กิเลสไม่ต้องนั่งสบายนะนอนหลับนะผมไม่นอนนะผมไม่หลับเพราะว่าของเรารู้ไหมกิเลสก็ไม่ใช่เราเข้าใจเข้าใจเจ้าค่ะโอเค so you understand everything a little bit It's the old topic of anicca, anatta, dukkha. These three principles that pervade the whole universe. Everything that what we see and what is in the universe has these three characteristics. Anicca means impermanent. Whatever arises needs to cease, yeah, or whatever arises ceases, yeah. And that's anicca. Yeah? Our body, is born, and it dies, yeah. A feeling comes and it goes, yeah. A thought comes and it goes, yeah. So everything in this universe, comes and goes, yeah. Some things stay a little bit longer, but even mountains come and go, yeah. Changes this world changes, it's changed over these last 5 or 10 million years. I don't know how long it is, yeah. It has changed a lot, yeah. This continent was created, this continent disappeared, in this mountain range, yeah, everything, yeah. But that takes a long time, yeah. For us, to see that the body is also impermanent, it takes also a long time, yeah. Because we don't see it, just with a feeling we instantly can see it, yeah. The shortest thing is, a thought, yeah. We can see a thought, it arises and it instantly ceases, yeah. Memory, so normally sticks a little bit longer, yeah, and feeling sticks even a little more longer, yeah. Sometimes it stays there for a while, yeah. But just like I said, it is for us, to take the wood out of the fire of a feeling, yeah, and the wood that we put into it, yeah, that makes the fire bigger and bigger and bigger, yeah. The wood is the wood that we put into this fire of a feeling, it is, thoughts and memories, yeah? Without thoughts and memories, when we look at a feeling, without thoughts and memories, completely looking, yeah, okay, there's a feeling, and it's gone, yeah? But we don't do that. That is the problem. We never do that. We always think, this feeling is me. I'm feeling like that. I'm sad, yeah? I'm happy, yeah? I'm afraid. Instead of saying, there is fear, yeah? There is happiness, or there is sadness, or there is fear, yeah? Whatever, yeah? If you say things like that, if you put them, yeah? Just like put this cup, if the cup is too close to us, we don't see it. We think we are the cup, yeah? But when we put it a little bit away, we can look at the cup, then look around, and then the cup is gone.
So we should use this. The Lord Buddha says these universal characteristics. Use them in your practice. Especially when it gets difficult. When the kilesas tell you, I don't want to walk Chongkrom anymore, I'm tired. Say, okay, go and sleep. And I walk Chongkrom. Because you are not me. There's a feeling. We can look at it. There's a thought, we can look at it. There's a memory, we can look at it. And the moment we look at something, it becomes rather objective. But we don't have normally we don't have the power to look very objectively because we grab hold of these things, that are not us. So it is the same thing as we grab into fire. Nobody grabs into fire the moment he sees it's fire and it's hot or it's burning. So why do we hold on to this stick that is in flames? Why do we hold on to feelings, sad feelings or, terrible feelings? Why do we hold on to them? Instead of saying there's a feeling and then look at it and it's gone. It sounds easy. And we can do it, but we can do it, or we can learn to do it. It is, of course, it is difficult. You will not be able to do that in 1 or 2 days, but you can start to train it, So remember it, remember this thing, these characteristics. So whatever arises must cease. So when there's pain is coming, okay, pain arises, it has to cease. And sooner or later it will cease, When there's a thought coming, it arises and it will cease, When a memory is coming, it has nothing to do with us. And remember, we didn't invite these feelings to come, did you? How can we say, it is me? If you have a white shirt on, and you don't like it anymore, and you want to have a blue shirt or a black shirt, then you go to your drawer and change your shirt. Can you do that with feelings? No. But it seems like... they are so close, like this cup. It's so close that I can't see it anymore. That's why I think it's me, And that's why we have to push it, and say, there's a feeling, there's a feeling, there's a feeling, and then look at it. Or there's sadness, and then look at it. I can see more clearly for now, for thoughts, but they come in. I didn't invite them. And memory is more clear. But feeling, suddenly after, then I ask, for 2 hours I have a bad feeling. I don't know what is the feeling. I just feel. But of course, feelings are different. They have a different substance. Memories have a different substance than thoughts, but thoughts and memories are very close together. So feeling, then there's a mental feeling and there's this bodily feeling. So feeling, we really have to use it. You will be able to learn it over time. And say there's a feeling. It doesn't work. But the first time you say it and you really mean it, there's a feeling, or there's fear, or there's sadness. Then you look at it and instantly it's gone. But then the thought or the memory that brought up this feeling, comes again, and then it is there. That's why it seems to stay. But actually, it arises, and then the next thought arises, and then it arises again, and then it arises again, and then it arises again, and disappears, And because we are not fast enough, we think it is staying on and staying on, That's why I said, don't put the wood into the fire, otherwise the fire, burns up, And the wood is, in this case of feelings, it is thoughts and memories, that bring up these feelings, It's not always that feelings come through memories and thoughts. Sometimes they come just by themselves, And there was no thought and there was no memory before that, it just comes up, But then instantly, when a feeling comes up, instantly a thought is arising, instantly a memory is arising. I had this before, why does it come now?
I mean, we didn't invite it, I just like you asked this cloud, the rain cloud, why do you come now? Huh? I mean, it just comes, and it just goes, it has its own pace, and that is the same thing with feelings, it's the same thing with memories, and it's the same thing with thoughts, They have their own pace, they come and pass by, and we are so stupid to attach ourselves to them and say, it's my thought. Other people who are close to us, have the same thought, and who grabs it first, he says, it's my thought, But it's the same, it's similar to feelings, I mean, if you're around people, your feelings are different, Because people, I mean, you can pick up feelings of other people and you don't even notice it, I mean, we know that, I mean, we should know that, I mean, I haven't used this example for a long time, When we go, when we used to go into a pub, or into a bar, or a restaurant, and then we see, there are only two tables, where there's a spot, On one table there's a person sitting, who is so angry, I mean, And on another table, there's sitting a person, who seems so completely relaxed, You don't choose to go to the table where this angry person is. You go to the table, where this person is. Because, I mean, he vibrates, this feeling, I mean, he's happy, he's satisfied. And the other one, I mean, he has red eyes, and he just looks for any excuse, to let out his anger. So when you sit there, I mean, you get his vibes, I mean, we do that automatically, but we don't realize it. Yeah? Technically, which is the best way to observe it arising and passing away? Speak a little bit up. I mean, it's difficult for me to... Technically, what is the best way to observe, for example, the feelings arising and passing away, just to be at time? The first thing is, first of all, you have to have some samadhi. You have to have some sati. And then the next thing is, first of all, you have to accept the feeling. Don't push it away, And then you say, there's a feeling, or there's whatever, however you call it. There's fear, or there's happiness, or there's sadness, and then you look at it. Yeah, you just know it, and say, I mean, you mentally have to, say, there is sadness. Don't say, I'm sad, because then you can not look at it. That's how you do it technically. Say it, instead of saying I, you say there is. And whenever there is, there's subject and object, the subject observes the object, so you have to make that feeling an object that you can observe. Just like you observe the breath, that's why we learn it, Like we learn to observe the breath, or we learn to observe the Buddha, And that's the same way, I mean, it is basic. It is the basic technique for all the things. Yes, Joe? Can you do the same thing with arrogance? If arrogance comes up, you just say, there is arrogance. So it's the same. For the moment, yes. Just say it. I mean, if you don't want to deal with it, I mean, there are later techniques, I mean, to deal with it, to investigate them. But first of all, we want to make, we really want to have sati. We want to have this objectiveness, because this objectiveness, if you have sati, it sees through this arrogance and knows exactly what caused this arrogance coming up. So for the moment, just say there's arrogance, look at it, and look at the feeling that, I mean, you feel that feeling, but you say there is, so you observe that feeling, And sometimes, I mean, you can ask yourself, why am I doing this to myself? Why do I keep up these thoughts, that burn myself? And we do that a lot, We keep churning up these thoughts that burn ourselves, Why are we doing it? Sometimes we have to ask yourself, why am I doing this? I now realize, this is a burning hot thought, And arrogance is not a very nice thought.
Generosity is, or metta, or loving kindness is, it is a very warm feeling. Yeah? So, having these thoughts, it is nice. But being arrogant, it is pushing somebody away, So look at these feelings. That's why I said when we investigate feelings, first of all, and that's where we learn it with pain, yeah? We first accept the pain, we breathe it in through the whole body, and then accept it. And then we ask, what is pain? Yeah? Where is the pain? Yeah? Is it constant? Is it, is it moving? Is it in the skin? Is it in the bones? Is it? Yeah. Because we have bones and skin and flesh and tendons since we are born. Yeah? And the strange thing about the pain that comes up in meditation, the moment we get up from meditation, the pain is gone. So it must be magic. But we fall for this magic every time. We think we can't bear it. We think we break our leg. We think we ruin our body when we sit, for 1.5 hours. Yeah? When you went to the movies, and watched a movie, some of the movies were 2.5 hours, you weren't afraid of breaking your leg and ruining your body. Or when you sit in the plane from France, it takes 11 hours, yeah? Yeah? You sit there, From Canada, it takes even longer, yeah? You're 20 hours on the plane, 24 hours, yeah? Boah. Ja. Bei einer Tätigkeit, bei einer Hausarbeit immer wieder Ärger hoch, es gibt immer wieder Personen raus. Ich weiß es ja vorher schon, dass es kommt, aber ich kann es trotzdem nicht abschalten, dass dieser Ärger hochkommt und der kann dann... Ja, dann schau dir doch den Ärger an. Das ist doch genau das, was ich gesagt habe. Ich komme da noch nicht so ganz hin, wie ich das... kommt leider trotzdem immer wieder rein, in dieses gleiche Muster. Ja, das wird doch von der Erinnerung hochgeholt, oder? Komischerweise passiert es immer bei, ich sage jetzt mal als Beispiel, wenn ich dann mittags das Geschirr wegmache. Ja. Das ist immer wieder hoch. Ich finde aber gar nicht so schlimm eigentlich, denke ich. Ja. Denkst du? Und dann suche ich mir gedanklich einen Opfer, auf den ich rumhacke. Aber das nichts tut oder irgendwie sowas. Das wird echt schlimm. Und ich mir mal, lass es doch sein. Es würde, wenn du das so angehst, würde es mit der Zeit besser werden. Ja? Aber pass doch auf, dass du beim Buddha bist. Wenn dieser Ärger hochkommt, dann weißt du doch sofort, dass du nicht beim Buddha gewesen bist. Ja? Aber du willst es, und das musst du dann analysieren. Das will ich. Ja? Ich will mich jetzt aufregen, weil im Grunde genommen mag ich diese Arbeit nicht. Ja? Und da siehst du doch schon, was das Feuer zum ja? Und dann schaust du mal bei der Arbeit nur auf die Körperbewegung. Und dann überlegst du diese Körperbewegung vom Fegen oder vom Laufen, wo ist der Unterschied? Die Arme werden bewegt, die Füße werden bewegt. Wo ist der Unterschied? Beim Essen auch. Ja? Und wenn du zum Einkaufen gegangen bist oder wenn du rausgegangen bist und wolltest irgendwas kaufen, ja, da bewegst du dich doch auch. Ja, also wo ist der Unterschied? Das musst du dich immer wieder fragen. Solange bis diese Einstellung so langsam vermindert wird. Aber das Erste ist, Buddha. Wenn sowas hochkommt, ich habe ja meinen Buddha nicht. Also wieder zurück zum Buddha. Und dann kommt wieder der Gedanke und wieder mit Buddha ersetzt. Und das Gefühl erstmal zu akzeptieren. Du weißt gar nicht dieses Gefühl. Du weißt gar nicht, wie es brennt. Und du verbrennst dir selber die Hände. Und das merkst du nicht. Ich merke, dass ich da nicht zufrieden finde. Nein, du willst was. Du willst, dass es nicht hochkommt. Und das bringt das hoch. Lass doch alle die Dinge, du kannst doch auch nicht verändern, wenn da eine Regenwolke kommt oder die Sonne kommt. Kannst du auch nicht verändern. Das kannst du auch nicht verändern, aber du kannst es dir anschauen und du kannst das Holz, das das Feuer zum Brennen bringt,
oder zum Lodern bringt, ne, das kannst du rausziehen. Okay, so, Shacha. You can ask in German. In Hebrew, I don't understand. So if I have feeling, but I don't know exactly what is the feeling. Okay, then you say there's a feeling. Yeah, just say there's a feeling and then observe it. And in the end, that is actually the best thing, yeah? You don't have to put a label on it, yeah? Because if you don't put a label on it, the memories and thoughts, that are associated with this label don't come up. Yeah? Just say there's a feeling. And then look at the feeling. Yeah? Because through our labels, the moment we say fear, through our labels, memory instantly comes up and thoughts are instantly coming up and, and the fire is going up. Yeah? We are in that flames. We are in flames. Yeah? Because I all the time look for the reason. I have the feeling. No. Tell me, what is the reason when a cloud comes by? Yeah, there are reasons, but we don't understand them yet. Yes, there are reasons, but if you look for the reasons, then you're already in thought, and that doesn't solve the problem. Yeah, that doesn't make you understand. Understanding, understanding or insight comes through observing. Yeah, just like the old physicists in the 1920s, observed. They had nothing else to do. They didn't know what the outcome is. Yeah? How did they get these genius results? Yeah? Observing, from the beginning, they made an experiment observing from the beginning every slice of the experiment, and there's no way, how you understand it. But these people did understand through seeing the whole process, and that is the same for us. Yeah, if we see the whole process, every slice of this process, yeah, then we will understand. That is the quality of the heart, that it does understand instantly. We cannot make it understand. That's what I said last time. We have only one word. It's understand. Yeah, understood. We're standing under something. Yeah? Now, insight is the thing. Yeah, and the heart will. Yeah. It's kauchai. Yeah? It is entering the heart. Yeah? So if it enters the heart will know. Yeah? But if if the process is long and we get bored, yeah, and this physicist gets bored and wants to drink some coffee or needs to go to pee, then he has to repeat this experiment because he missed a part of it. So and that's why he doesn't understand it. So we have to see, from the beginning, from the first thought or from the memory, from the moment you wake up, you see the whole process, how things are developing. You cannot think it out, yeah? Because that is just assumptions and, and these assumptions are never right, yeah? Yeah? I feel, I aware that the feeling sometimes coming when I do Buddha, yeah? like they coming to make me weak. Yeah? Sometimes they're not relevant, but they tell me, you feel hurt. Yes, because you believe the thought. Yes. Yeah? That's what I see it like it's coming like enemy. Yeah. Because I come Buddha, and then they said, no, you feel hurt from... And suddenly I start to separate, like... Separate it out, First time I separate, yeah. It's look like it's feel like enemy. Yeah. Not like a friend. Yeah, not like a friend. The kilesas are our enemy. More I concentrate, they coming like. Of course. Like bees for. Yes. Interrupt. Yeah. You have to understand the principle. You have to understand the principle of avijja. Avijja is just like a tyrant. Yeah. A tyrant, as long as his subjects do whatever the tyrant wants them to do, he leaves them alone. But the more they look for a way to escape from his tyranny, yeah, the more he harasses them. Yeah?
And that's what exactly is what's happening. Yeah, I mean, as long as you give the kilesas time, to do whatever they want, they let you even sit, for 1 or 2 hours. Yeah, but if they don't have time to play, then they get really obnoxious. Yeah, but they get even more obnoxious. You will feel it even more the moment you start to do body investigation. Then they really, yeah. Nervous. Then their power comes out. Yeah. Before that, it's not yet power. Yeah. It's just harassing you a little bit here, a little bit there, a little bit pain, a little bit this, a little bit that. Yeah. Okay. So, yeah. Sometimes it is difficult to distinguish when thoughts coming after insight or this is only mental thinking. Sometimes it comes parallel. No, it doesn't come parallel. I mean, the insight comes before, yeah, and then just let the insight be the insight. But maybe it is not an insight. You can very, very clearly decide if it is an insight or if it is just a thought. Yeah? The moment when you think this is an insight, you question this insight and say, maybe it is not like this. And if it was a thought, if it was something, produced by a thought, then instantly you will see it shaking. And when it is shaking, it was just a thought. Because knowledge, once you have the knowledge, it will never shake. You know or you don't know. Yeah? There are only two options. Sometimes it happens exactly like this. Yeah? But this mental explanation coming in parallel. Yeah? Why is this like Not parallel, but shortly after. Yeah? Maybe it's happened too fast. So yeah? And sometimes these thoughts that come after the insight, destroy the insight. They are just there, to destroy the insight that you just had and to mix them up and to make them something else. So, the best thing is, after the insight, just say Buttu, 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 yeah? And don't believe all these thoughts that come afterwards. The kilesas are so tricky. They know insights is against them. Yeah? So, they want to turn around this insight so to make it, less powerful. Yeah? Or completely annihilated. Yeah? The insight is there, but they just, put a lot of blankets, when you see, for instance, when you see the body, opened up, they instantly, put the skin over it and say, isn't it nice? Yeah? Exactly. Sometimes I had this feeling that after explanation, I cannot go from this insight. It kind of was covered. Yeah. Just like, explanation about this, just leave it out. Huh? Yeah? When you see an explanation is coming, say, don't know. Or not sure. And then this explanation completely, it's just like a magic cloud, it disperses. But sometimes also I'm afraid to forget. That's why I want this explanation. You shouldn't be afraid to forget. Yeah. Just recall. What you can do is then recall the insight that you had. Go back. What happened. Yeah. Go back to what happened. Yeah. To Buddha. Yeah. Go back to Buddha and go back to the insight that came up. Yeah. Not the thoughts that came up about the insight. Just to the insight. Yeah. To the experience itself. Yeah. There you use the memory to go back to the experience that brought up this insight. But what kind of memory? Well, there is a memory. You have that memory. Yeah. Memory of the insight, we can come back to the insight. Yeah. The memory of the insight, not the thoughts about the insight. Yeah? Because, whenever there's a good insight coming up, first of all, we get happy. Yeah. Now I understand, and then we start to think, and bigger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 . And then in the end, we don't even know what the insight was that caused all this. Yeah? Sometimes it happened that when I got inside, I was in some place, and sometimes I remember that place. Yeah. And this way I remember inside. Yes, yes. But I wouldn't call it a place. Just an experience. Going on the street, I remember the place in the street, for example. What a place? What? When walking on the street, for example, I see some place. Yes. Next time recording this inside,
I see the picture of this place. Yes, but that is just memory. Yeah, that's not what we call insight. Insight means seeing and understanding inside. Yeah, going into the heart. Is there a Russian word for insight? I think there is actually no word for it. That's why it's. Try to explain it afterwards. No, I know what it means. Yeah, because in English you have inside and inside. Yeah, but one inside you spell with a D and the other one with a GHT. To see inside. Yeah, that's where insight is coming from. To see inside into the heart. To see what is going on in the heart. Okay, so enough? Oh? Yeah? One more question. What about dreams? Dream. Forget about the dreams. Okay, if I'm Yeah. thinking in the night. It's just, you daydream during the day, And what's the use of it, When I wake up in the morning, forget Buddha. just Buddha. The dreams, it is in complete contrary to what psychology, teaches. The dreams don't have any value. It's just thoughts, that come up. Yeah? And you will see these dreams, 3 thoughts at one subject. That's why they are so jumpy. Yeah? And that is the same thing that you experience when you meditate. Yeah? There are 3 thoughts about one subject, then it changes the subject, and there are 3 other thoughts, and then it changes, and within 5 minutes you're just one time around the world, yeah. And it shifts always, yeah. And that's the same thing with dreams, yeah. So what's the use of these thoughts when we do meditate, and what's the use of the thoughts, when we go to sleep, yeah. Different with a nimitta, yeah. Nimitta is more or less, when you talk about dream, lucid dreams, yeah? When you actually can move, when you can actually, decide what you're going to do within the dream. That is called a lucid dream, and they might have a meaning, yeah? But don't even think about the meaning either becomes clear or it's not clear, yeah? For Luang Pu Man, he had one of these nimittas, yeah? And only after 5 or 10 years he understood the meaning of this nimitta. Yeah? Before he couldn't. Yeah? He wasn't, his wisdom wasn't enough to understand it. Yeah? And normally nobody else, can tell you the importance, yeah, of this nimitta. But this is a lucid dream, and it is very different from our normal dreams. Yeah? That's why we call it night dreaming and daydreaming. There's no use. Yeah? So forget it. Putto. Yeah? Some of them stick, because they are strange. Yeah? Yeah? And then, then you just have to hammer it down with putto. Not interested. Yeah? Okay? Enough for today. เข้าใจบ้างไหมปู่ ใจอยู่ค่ะหลวงพ่อแต่ยังปฏิบัติไม่ได้ ก็ยังเดินไม่ได้เหมือนลูกชายก็อะไรยัง1 ขวบแม่ยังเดินไม่ได้เหรอ จะทำยังไงฝึกต่อไปThen Alex